Hore, Om Swastiastu. Halo sahabat STI Bali, kembali lagi bareng tiang Kucita Dewi. Nah, kali ini titiang berada di Desa Keramas, Keramas apa Kramas? Keramas ya, di Gianyar. Nah, kali ini tiang mau ngobrol-ngobrol dengan seseorang seniman yang bisa dikatakan beliau adalah seorang yang multitalenta, bukan multitalenan ya, multitalenta. Jadi serba bisa. Nah, siapakah beliau? Dan sebelum kalian tonton lebih lanjut video ini, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, dan komen. Dan kalian wajib tonton sampai ending, jangan setengah-setengah ya. Nah, biar kalian nggak penasaran, langsung aja kita bakal ngobrol-ngobrol bareng. Ayo siapa? Pak Yan Rawit. Asik. Hai. Om Swastiastu. Swastiastu. Aduh, makelo sajan sing taén ketemu. Aduh, yén keneh-kenehan béh, waduh. Béh, kudang tiban kadén. Wéh, kudang tiban kadén Pak Yan. Duh. Libur gén ba tiban. Libur gén atiban. Libur gén atiban, begitu sing ketemu bin kudang tiban. Nah, coba. Terakhir dija ja nah? Di To, di, aduh, dija men orang to. Oh, nah, waktu di Pedungan. Waktu Pedung Calonarang kan, Calonarang, STI, STI-nya kayaknya, Bondresnya kayaknya yang terakhir. Pas ngenah di TV itu kan, betul. Tiba-tiba ngenah di TV kan. Waktu sareng wijilnya Pak Sure yang dari Pedungan. Hei, mantap. STI. Tahun kuda tuh nah sebelum tiang beling tuh. Oh ya. Waktu tiang hamil tuh. Oh, hamil yang kedua tuh. Oh, pantes. Béh, makelo tuh Pak Yan. Pantes gedé basa. Nén tuh, pas tuh kenén ngenah. Oh iya, ngenah gis. Oh, tuh, lama tak jumpa. Siapa yang tak tahu? Pak Yan Rawit sebenarnya nya dan Pak Yan, Pak Yan. Oke deh kéné. Adané pesan banget kéné Bapa, sing kita ya lahir 1969, 1 Januari. Banga adan I Wayan Suarta. Suarta. Karena Pak Yan apa lelingsiré lelintih kan terahang tangkas. Jadi kesebut dini di désa madan Wayan Tangkas. Tuh, sepelantas kéto di sekolah, I Wayan Suarta, gitu lah. Berarti dari orang tua memberikan nama Wayan Suarta. Suarta, su kinaraning luwih, arta kinaraning kekayaan. Kekayaan, kekayaan yang luwih. Luwih. Luar biasa. Begitu désa ngemang adan I Wayan Tangkas. Tangkas. Karena pungkusané lelintihné penglingsiré sira Arya Tangkas. Begitu sira sané ngemang nama Rawit nika. Kéné, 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 kéné. Né, pidan ladé dugas cerik yén sing pelih ben umur masuk kelas 1, 5 tahun, begitu yang kelas 4 berarti sekitar umur 9 tahun. Dini dauhné ada i pekak Mianta, tu fotoné Kak Mianta, Kak Mianta pun almarhum, ya. Kak Mianta adalah guru arja, salah satu guru arja di Desa Keramas. Beliau mendirikan sanggar di sana. Begitu Pak Yan, kenapa kan saya melali kemu. Ya. Saya melali nepuk senior-senior latihan. Cara Bu Latri, Bu Mok Sani, Mok Manmuni, Mok Sukerni, Mok Roti, Mok Murni, dan lain sebagainya, banyak lagi. Terus lali kemu membalih dugas to ba demen nepuk nak jegég-jegég. Jegég-jegég dalam artian kelas 4 SD ba bisa demen nepuk nak jegég-jegég né. Ini tuh. Ini ya tuh puber né. Nepuk nak ngigel demen karena mungkin karena apa? Oh, penokoh-penokohnya cantik-cantik, begitu adung aja karakternya. Kelangen mabalih terus sing mabaju. Baju balih. Suatu saat jeg kedeng Pak Yan kén guru, kén Kak Mianta. Mai cai jeg negak, negak, negak dini gitu. Karena wijil sing teka dugas to. Pak Yan udah ngartos gending anu mantri. Ngartos babak cara beduk silam babat bubut, babat bubut. Nah, setelah itu bin manin dia adis nak latihan biasanya jam 5, jam 4 tuh. Jam 3 beketuk-ketuk bayu, ketuk-ketuk. Cekal muruk jani. Oh, langsung manus mabaju, ulian sing taén mabaju, nyaluk baju. Kalau sing muda nyaluk baju, beketuk negak gitu pang uri sajan ngartiang. Kan di kebetang sing uri-uri. Kanti makita, kanti makita muruk. Nah, padahal awalnya pesan kondén demen muruk to ni bapa pekak mangku jani. Besayur ya muruk arja nah yana gitu. Sing ada memang hobi ya, sing ada hobi. Tapi pada saat itu memang taksun nak lingsir. Taksun arja memang. Orina negak ngantos. Nah, begitulah selanjutnya demen ati. Gaéna lantas grup Arja, madan Arja Tambang Beruk. Apa madan Arja Tambang Beruk? Karena dalam penokohan arja tu Désak Rai dua. Ada madan I Tambang ajak I Beruk. Misi liku biasa penyeruannya dado. Tambang ajak I Beruk. Patuh cara I Bayan ajak I Sangit. Ngelembaré patuh kita ajak dua mesti. Ya, ya. Ada muka langsir kedua. Ngisang langsir kanan sih, ngisang langsir kiri sih. Nyanan kita mesti mekanda di tengah dan lain sebagainya. Sampai laris, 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 laris. Uli cerik lah bengigel-ngigel sampai ajak aku Karangasem, Buda Keling dija dan lain sebagainya. Pada waktu itu nah, nak arja sedang ngetop ya. Oh, iya. Tahun kuda tuh, Pak Yan? 69 tambah 10, 76. 69 tambah 10, 79. 79 bedanya ya. 79. Sap nak kalkulator. Begitu. Nah, tuh, tahun tuh suba mulai artin magadang-magadang. Sing ja sesaisan. Nah, bulan ada lang pindah kita ngigel mila ajak demen bati. Maan ongkos 200.000 rupiah kita nak bedemen ati ya. Dén malu. Né nak Pak Yan kelas 4 SD né. Kelas 4 SD. 4 SD suba ngarja. Nu cenik kéngkén nah. Angkal orangnya jumah di désa tuh wijil cilik tuh. Men seka arja nika be kéné gedé-gedé konyang sih tuh ya. Oh, sing ada setingkat-setingkat Pak Yan tuh, Bu. Angkat Pak Yan ni, nah, artinya ngenah namanya jani ni Bu Yan Sukerti, Désak Raya. Dauh ni. Begitu, nyani angkat Pak Yan bina. I Golék, tahu I Golék? Né ngoyong di Suci tuh, di Kumuani. Golék, di Kumuani. Di Kumuani, Golék. Oh, Golék, Golék, ya, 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 ya. Golék. Tukang payas nika. Betul. Ah, ya, ya. Tuh satu angkatan sen tuh. Nika juga kénten. Ya, Buli Gasto bengigel-ngigel jak tuh. Wih, ya, Bu Yan Sukerti. Ada bin berapa cenik-cenik, tapi sing berkelanjutan, sing berkelanjutan. Suba lantas gitu, SMP lantas masuk di SMP. SMP Keramas, gurun Pak Yan Gasto, tabik pekulun Kak Mangku Madé Dapet. Begitu Gusti Agung Karyawan almarhum uling di Pering. Ragané membidangi kesenian, tuh ngai lantasan ditu ekstrakurikuler, ngai drama. Tepuk Pak Yan karena dadi wijil, tarik anggon punakawan, pasang jak beli dini dulu ada madan beli Wayan Madra. Kelas né, kelas 2, kelas 3. Be lantas gitu ugas totoné. Jadi orang sponsor nih. Nah, jadi orang sponsor. Sponsor apa nih dah? Oh, rokok. Anu, nah, rokok gitu kan. Rokok. Sing dugas totoné nak ngetop anu, apa dané nah, merek rokok Bentul Rawit. Namun sing itu Oh, ya, ya, nggak apa-apa, ya, ya. Bentul Rawit gitu, dugas tuh. Tubuh bangadan, yén bangadan deh. Nah, ya Rawit, ya Bentul gitu. Oh, punakawan, punakawan, para amanis. Dan yan bangi Bentul, ya Rawit, ya beli bangi Bentul. Nanti masuk TV, gas tunup TV hitam putih. Jenang jak putih kan bukan selem. Oh, jenang selem jak putih kata. Nak mau balik. Sing nyang lah TV gas tu. Nak dini di gang, dini kan lodné sik Kak Gusti ada TV, mau balik nak jak banjar. Jak banjar diusuk, Bu. Ke balébo. Cara bioskop apa modelnya? Betul, yén TV pidané paling sing baru mau buka sekitar jam 6. Nong nong neng neng nong nong. Mau munyi jauh nyang. Se. Nong nong neng neng nong. Dua deh. Tuh, tuh. Ju Trisandya. Betul tuh baru acara hiburan. Itu gas tuh ngetop sedang anu iklan kéné. Bu Elvi Sukasih sih. Baseng nama sih. Iya, ya. Sing. Nih, kena nama tiang sing. Tiang sing. Sa, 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 sa. Enak betul. Teh gitu tuh, Elvi Sukasih. Jelak nak mau balik ke gitu, iklan mau balik pidané. Jadi kan iklan kelihatan. Iklan mau balik pidané. Gitu hiburan pidan sing anu. Hitam putih. Tuh. Warna kacanya kan berwarna. Betul. Aduh. Film kartun pidan Tom and Jerry. Tuh, oh, berarti zaman boleh Tom and Jerry udah dulu. Tom and Jerry, ya, Tom and Jerry udah lama begitu lantasan, mau balik ajak unyang, ajak nih, ajak unyang. Payan boleh di konen mau buka TV menegak di muka. Paman di muka tuh. Tuh, aduh, ya, ya, ya. Drama, drama SMP. Pok ada judul yang tugas otong sap. Tuh, nah, semakin ngena di drama. Di SMP tamat lantas di SMP. Masuk lantas di Kokar karena tawang seni kan i bapa, masuk di Kokar. Di Kokar lantasan ada lomba drama. Oh, ada lomba drama per tingkat nih, kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4. Kayang kelas 4, ngaé grup drama ngajak I Juana. Oh, iya. Mang Juana, Dadong Rerod. Seangkatan. Seangkatan, tapi lain kelas saja ia. Begitu. Tuh kan angkatané uga setonan. Nyén ya bin pemainé. Sap, sing dah yo. Bin timpal-timpalané sing lah ngenah cara jani. Né jani sing ngenah. Waktu maan juara satu, rekrut timpal tu makejang. Ané tingkat satu, dua, tiga, totonan. Ajak bareng ngigel ngaé drama Kokar. Raja Buduhné I Koplar. Uling di Batuyang. I Nyoman Sunarta. Patih Agungné I Sudira. Sudira nasaré. Apa? Nasar Tlenewek. Nah, oh, begitu. I putrané Juana. Nah, putra Kate. Belantar kita putriné almarhum dan lain sebagainya. Begitu ngigel drama, ngigel arjaé, yén ada acara ngigel arjaé, oh, alih ke Batubulan, pidan sing ada telepon tu. Alih ke Batubulan, "Yan ngigel arja kayang né ngidang." Oh, sing ada ngigel drama, ngigel arja. Ya terus berjalan arja jak drama. Masuk nas tamat di Kokar, masuk di ASTI. ISI. Di ISI. Sing di ASTI nu. Itu ASTI, sekarang kan ISI. Betul, pokoknya Pak Yan ASTI gitu. Ah, ya, ASTI, ASTI. Pak Yan ASTI Denpasar. Pelantas gitu tahun 91 alih ya. Kin mai senior Bapak I Wayan Sugita uling di Bukit Batu. Yan, Yan. Nah, apa Gus Aji Pujana nak gelem-gelem Bu Yan bareng ja sap drama. Méh sing bani sing beli drama senior gitu. Pocol niki mulih sing nyak. Atau bin sekian bulan bin alih ke. Ajak liu saja alih. Cek bareng ja sap mungkin ya. Hai sing kéngkén sing sambil ngelajah. Nah, nyak lah Pak Yan. Rekrut ngajak drama gong Kerti Buana. Ya. Pemainnya adalah tabe Pak Kulun sang sampun maraga pitara, Pak Mantri Dada, Gus Pujana, Pak Yan mau pasang ajak Mangku Becol uling di Kamasan. Putrane Pak Man Supadma. Pak Yan dados punakawan juga. Parekan, oh, parekan. Itulah, maan lah sengaja ajak anu, padane. Ajak drama Kerti Buana sekian tahun. Sekian tahun. Kita di ASTI pada waktu itu bekiri tamat tuh. Ajak akhirnya Codet. Wih, wih, bareng sep di Arja Printing ini, nah. Nak ngaé arja, Bu. Begini sedang lahir sedrama, sing ngidang bareng. Tuh, ngelebut lah ada Arja Printing gitu. Tuh, buat Arja Printing, begitu drama gongé, beng, begitu muncul Arja Printing ini, drama itu sudah surut dia. Surut dia. Saya ngerti banget. Betul, betul. Bakat tolak sih gitu ya. Inilah namanya dinamika budaya. Dinamika budaya itu mungkin suba patut panumanya arja muani ané suba kasub tahun 1814. Ya, muani. Betul ya kan? Itu bangkit lagi, dibangkitkan oleh Printing Mas. Dengan inovasi yang baru. Inovasi yang baru. Tuh. Dah itu drama itu surut dia. Surut dia. Drama Gong Kirti Buana. Nah, karena surut drama Gong Kirti Buana, Pak Yan bin ngaé drama di Gianyar, drama Gong Bintang Remaja Gianyar. Oh, iya. I Codet, bareng I Gareng, Gung Mayun, uling di Sesetan, Pak Yan Sugito, Mok Suratni, dan lain sebagainya. Begitu. Gitu mesti, ya ngaé drama. Kalau sing lain sepidan. Langah, langah, langah. Ada ngigel kalau langah-langah gitu. Langah-langah. Belantas gitu, langah-langah. Oh, I Codet arjané ngemenek-ngemenek ngerti printing. Ya suud ya di drama ini tuh alih ya. Itu liu nang ngigel itu. Milu sih. Nah, milu sih. Belantas gitu. Lantas lah suud drama. Go ajak Gung Parisa. Tawang Gung Parisa. Ah, dua liku. Ya, ya, ya. Wit, jangan arja mi ro. Printing, printing lagi ngelah arja. Go di Gianyar jangan arja. Tapi yan arja gak kéweh go tawang prémbon gai. Ajak lima kan. Ai naseng prémbon atas nama sanggar dini, Sanggar Mumbul Sari. Saja, karena memang masanya pada waktu itu Ngigel sing bisa, gendingé pelih, jadi nak kedék. Jak semakin lais, suud macoba di Besakih, sing kéto ya. Suud macoba, tonton ada uling di Lebih. Pak, kayang tanggal niki ngidang ngayah di Lebih, Pak. Oh, nggih. Suud di Lebih di Bitra. Suud di Lebih di Bitra, suud di Bitra di anu, di Sidan. Suud to pun sing kena ngeték acara. Énggalang lais. Dugas to wé. Begitu drama kéngkén. Payu drama ya, totonan almarhum. Saya keren. Almarhum yén idup yén mati. Iya, iya. Yang drama sing kéto ya. Nih, nasi muncul. Oh, pada waktu itu Sancaya nu. Sancaya, Sancaya Dwipa nu, gas totonan. Oh, Arja muani, begitu Prémon, kéto dalam satu panggung, totonan mererod jadwal, begitu misi drama. Tuh. Nah, begitulah seterusnya sampai sekian tahun. Bé lantas kéto, apa bina? Yé, bé lantas kéto, to bé, pas Pak Yan dadi, napi adané ngaé prémon to. Nah, begitu. Pak Yan dadi apa ditu? Langsung dadi kéné né. Dadi mantri. Dadi mantri. Dadi mantri. Dini mamuruk, tau di Batu Kerikil, eh. Ajak Ji Mangku Radarma tau, ah. Limbur Lintang Kulak. Sing tawang. Oh, pidan di drama dadi madan I Kampil. Jadi ugas toto dadi limbur. Mokoh ya nak. Ganteng, kena lengar sih. Ah, jani né takon besik né, nah. Pak Yan kan dadi mantri to. Dadi mantri. Tapi kan Pak Yan beda mantri né. Beda dari mantri-mantri Arja yang lain. Nah. Langsung hari pertama tuh. Belum. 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 Pak Yan kan lahir dari seniman tradisi kan. Ya. Apa, melestarikan pakem-pakem tradisi. Pidan biasa mantri mabancang né telu. Ya. Begitu pakaian mantri putih biasa, kancut mapelit mai itu. Biasa. Biasa. Pakem lah, pakem. Kalau kayak jani nu lemes lima dong, isian delapan mai. Dewek. Wéh. Bersemangat. Nah, second. Bé lantas kéto beberapa tahun tuh man majalan, begitu Arja Keramas man galah pentas di PKB, ngelampang Arjuna Wiwaha, ngelampang anu, pokokné Pak Yan man dadi, kéné, man dadi peran dadi Baladewa. Dadi Baladewa. Oh, kondén, kondén tuh. Dorin tuh. Begitu I Juana ngelah acara, Bali TV ulang tahun, ngaé sendratari kolosal, ngelampang Kang Cing Wi Jaya Pangus. Ya. Pak Yan anggoné Jaya Pangus kén Juana kén I Dadong. Ya, sengo ganteng kan, makumis, cara sendratari. Kat ingat tuh, mian mapayas kéto. Tuh ingat ada fotoné pragat tuh. Begitu Arja lantas man acara PKB di Badung, Pak Yan anggon Baladewa. Anggon payas né. Ingat ajak peran Jaya Pangus. Tuh bener sangon. Gelung to lengkap makejang. Begitu payas ngo kumisné kén i nyén kadén toton nugas toton. Ah, Ngurah Séngér. Tempel ngo kumis. Upin-upin mah. Oh, kumis malu kumisakan malu. Oh. Su, ngambil magending 10 ya. Ngetub bayu. Klés bet lah kumisné. Artinya dalam ngigel toton tetap kumis magisi, magisi sambil anggon lawak dan sebagainya. Begitu bin tibanané. Bin man ditu dadi apa toton? Itu das manggon, mara das nganggon kumis anu tu, kumis kéné. Nah. Belan. Dengan tu mara dimodifikasi dasang karena tu nak nyewa pakaian tu. Nyewa pakaian jadi diminimalis ya pang misi kan simping. Nah, ngalih sik sampai eh. Pik bang kéné bang simping. Kayak nengok anu begitu, bilung mau si mabok kan seperti jani tu bo, si makancut tu bilang. Pul tu gelungné pidan nu telu bancang. Nyén kadén nyilih besik di tengah. Nyén kadén nyilih. Cek sing bakat. Kal ngigel jak apang bedadua. Dadua sing gitu. Gitu silsilah. Gitu. Dua bancang né. Itu karena ya payasé agung sing cocok kayaknya sing misi kumis. Nah, nempo lah sang andung I Juana kan makumis pidan mantri. Sini kumis. Nah, begitu karena sering kolaborasi dengan Celuk Ontong jak I Tompel, ente ya. Mungkin carane mantri ketona raga pang bisa menyesuaikan diri dengan lawakan. Nah, ngahi lah sekumis tu. Kan dia doang tu, kumis tu. Dengan karakter lucu lah. Begitu suatu saat ngigel Calonarang, Tuh ketanggon. Opak gén Pak Dék anu, Pak Dék Seronggo. Mau. Oyan, amun dadi madri, da kumis ta anggon, harus kumis ganteng. Nak raga dadi madri, cih saja. Tuh, yin, asal ba calonarang, dadi madri, ganteng. Men sing itu, tuh, boy éwér-éwér. Nah, itu, itu. Oh, berarti kéto awalnya, Toton. Berarti akhirnya, tapi Pak Yan kan, yang di calonarang kan tetap dia juga pakai pakaian itu, hanya saja yang membedakan kumisnya, betul, gitu ya. Kumisnya. Oh, iya, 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 iya. Duh. Bé lantas kéto, akhir-akhir ini kapah nganggon kumis ngelénténg jani. Kapah, apa makrana gitu nah? Apa makrana? Karena limit lah. Yén yén meli lim yang boleh. Di 300 kan ini. Ah, lim kéné itu kan, lim ané memang khusus kan, tuk kéné kan. Betul. Nak biasanya nak ada gé ngemang tuh. Yang ké wah lanyu. Wah lanyu. Klungkungé. Nah, ada ni kurang dini tamat di Asti. Bang lim. Né cara I Beraban. Cara né Pak Nak Eka. Bes jani sing ada subsidi tuh. Sing ada subsidi, sing ada ngigel, sing ada Pak Yan. Nah tuh. Sing udah malun-malun tuh kan ada ngigel. Ada ngigel pis satu tahun jak katos asané biang kumis. Jangan mula kéto. Jak pakaian jak adi maong sing. Oh, Pak Yan maong masih ya. Jak maong. Nah, coba lantas gitu. Jani mara anyar pakaiané. Bo, anyar jani. Sekan anyar nih apa jak anyar pesan, anyar pesan. Boleh tuh. Kan bulan Maret ada 2020. Peteng nih, Narta nelpon ya, "Wit, kan, bin mani batal," kuné, "Wit." Makudiang mun kéné, nah, nah, nu acara bin sekian kan gitu. Jam 12 peteng nih, bin nelpon, "Wit, tanggal moné, moné batal," kuné. Méh, oh, nah, nah, kudiang mun kéné. Begitu suatu saat bulan Maret itu ada acara bin mani kal ngigel nih. Wah, jani sing batal, sing gitu ya. Cek jam 9 apa jam 10 peteng kal kirim sarin. Bin telepon, "Wit, acara mani batal." Mémé ratuh lantas. Nah, batal ngoyong lah. Jani kesempatan man menin panganggo, sing gitu ya panganggo. Punika kén wah lanyu. Anak adik Klungkung. "Pak, pakaian Pak ajak." Gitu maong san jani mumpung mengasuh, ganti pakaian. Bang aja pakaian. Ganti makejang uling di saput bang ide lengkap, begitu gelung né abo di puaya. Begitu bo pragat sekian minggu tu, kaangku nang ngetis. Karena lukat mesti dik sing gitu raga percaya ngajak Widi. Sud mau prasita tu lantas ngoyong. Kayang jani. Kayang jani sing ada ngigel. Cek cepuk sing teh ngigel peteng nih. Sing ada makebah tu. Sing ada bo. Bilang tepuk di empale, apa di kantor, apa di dia tepuk, sira arsa jagi nganggon mantri tiang bang gratis ke kita. Matanjen kan si nak pragina misi orang gratis. Sira ngrereh mantri niki ja adokan ja niki nggih nak kantun baru pakaian pang ngebah niki. Ya, orang mungkin anu gratis saja pakaian ngebah pakaian. Pakaian kena ngebah pakaian pantan rugi niki nggih. Sira ngrereh calonarang. Betul, nggih. Nah, kalau ingat mesti nah bensin kan gitu, bensin sewan pakai. Aduh, aduh, Pak Yan, Pak Yan. Sambung nih balik. Pak Yan kan tidak hanya sebagai napi mantri buduh aja. Nah, kalau tiang kan taunya Pak Yan sebagai mantri buduh ya. Ya. Nah, mantri buduh. Pak Yan kan juga sebagai pelawak. Betul. Bahkan udah di dalam masih. Heeh. Udah jak konyang cuma gaé ya. Nah, kéné, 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 kéné. Sehingga anu, Pak Yan tuh mempunyai, apa, tanggung jawab moral. Dalam artian karena Pak Yan kan tamat di ASTI koné adané, ISI kan. Pak Yan lahir dari ISI, dididik untuk berkesenian. Kenapa tidak kita lakukan semua seni yang kita bisa dalam konteksnya upacara, kan gitu. Satu cara nopéng gitu tuh uli pidan bo. Nah, nggon lantas anggon ngayah lah. Begitu dalang gitu mesti. Pak kalau bisa gitu, bisa dalam artian pang ada anggon ngayah lah kene gini. Bisa jenuh kang wakin gitu dari. Nah, hikmahnya jadi, hikmahnya prémbon peteng né raga sing taén ngigel sama sekali sampai saat ini. Nah, topéng, wayang, jalan, kapa-kapa anggon hiburan gitu. Jani raga bo anu, kaya umur bo 52 bo tua, yén kal sesai mesti ngigel peteng mesti sing pelut ban mesti sing pelut. Nah, ada anggon hikmah itu, istirahat raga man. Tapi Pak Yan nah, yén dadi orang Pak Yan apa jak peran Pak Yan nak pangus? Kéngkén cara ada tuh. Padahal bener kan satu peran gitu kan modelnya. Tapi Pak Yan, setiap apa yang Pak Yan perankan tuh jak pangus gitu loh. Cocok aja nak ningalin kénten. Nah, apa yang ngranang tuh, nah? Apa yang ngranang? Apakah karena Pak Yan tuh lahir dari tradisi? Dari tradisi itu dalam artian dari arja. Karena arja itu adalah sebuah pertunjukan tradisional yang multi seni. Di arja ada seni vokal, seni tari, seni sastra, seni lukis, seni apa, dan lain sebagainya. Dan belajar arja pun tidak seinstan anak-anak sekarang. Iya. Anak-anak sekarang. Yang pidan kan karena raga dari nol, dasar sing lah, dasar sing lah. Melajah uling metembang, ngigel, ngadungan, mangusan igel, ngajak gamelan, dan lain sebagainya lampahan. Itu pidanan. Mungkin itu yang menjadi akarnya. Akarnya sehingga raga berkembang ke bentuk seni yang lain tuh bisa raga memahami karakter-karakter apa yang kita lakukan gitu loh. Di samping tuh yang pelawak pidana nak makelo ya Pak Yan lo. Makelo jadi man pelawak sekian tahun. Kita dadi mantri, pelawak ngoyong dadi mantri sekian tahun. Jani dadi mantri sing tayo. Urine melawak jani stres otak eh. Apa di orang nah? Ya, engsap bo kento gitu. Engsap begitu yang ngigel wijil arja. Jani bo berapa tahun sudah ngigel arja. Tak berpikir otak kadang-kadang. Apa yang ngayah lah di pura. Apa orang nah engsap kadang-kadang gitu. Itu tapi bes jalanan dia ingat. Iya, gitu. Ya mungkin Pak Yan memang sudah bisa dikatakan menguasai nggih. Betul. Apa yang diperankan itu memang harus dikuasai nggih. Mungkin, mungkin, mungkin. Karena memang beliau sih sebenarnya nak modelnya yang bisa di istilah multitalenta, bin dadi kéné, bin dadi kéto. Tapi ngalih pangus nih tuh terkadang kan ndak dapet gitu. Oh iya, mungkin cuma anu kan permasalahan jam terbang gitu. Iya, mungkin, ya. Karena kan sesuatu pepatah itu mengatakan kan alah bisa karena biasa gitu kan ya. Selesai kan jemak ya bisa. Bisa. Nah, Pak Yan, ada nggak pengalaman suka duka menjadi seorang pregina? Pengalaman model gimana? Nah, yang ya né luung-luung dadi, né jelék dadi masih. Oh, yén pengalaman né luung-luung, liu pesan, liu pesan karena apa? Satu, raga liu ngelah timpal. Ngelah timpal. Bin metemu ngajak ya. Nah, bin baru-baru. Tuh, ngajak besari begitu. Senior-senior juga banyak. Cara Pak Manpi Dada, Pak Sukeh, Mek Luas, itu yang generasi yang sudah terdahulu. Maan masih ajak Pak Yan begitu. Senior, junior-junior juga banyak. Iya, iya. Cara Kartono. Jadi ini apa namanya tuh, Pak Yan tetona dengan semua seniman dah sudah pernah. Betul, betul, betul. Yén pengalaman duka, liu. Ada masih ada beberapa. Yén ban motor bedah itu kan biasa. Biasa. Nah, ini paling kéné nak. Nah, bo keto bo kat di tongos ngigel. Jak katung sing ada, bro. Katung sing ada di mobil. Nu kecak di kéné di jumah. Itulah. Nah, itu. Dija, dija ngigel tuh. Jarak rumah dengan tempat pementasan, Pak. Apa Astungkara dini di Mas. Pas hujan balas, hujan balas, nemu mobil mengenggal set. Yih, cek katung dija. Di telepon mulai angkat ada telepon begas tuh. Telepon aja, yih, aja jumah. Nyak kurang ajak panak ngabuk mau ke dalam. Tuh, belantas gitu. Masalah mobil tuh kan pidana raguna mobil-mobil kekunan tuh kan mati di jalan itu biasa. Menék di anu di nawang se-Bali. Se-Bali di Di Keliki beneng kelod. Keliki. Lah Keliki beneng kelod kan se-Bali. Begitu terus ngelodan ngenuna kan menék kauh kan tembus di Kedewatan. Di Kedewatan tuh. Iya, iya. Motor rusak-rusakan. Jeket di setengah jalan itu mati motornya, tetap sing ngidang lari. Tuun lah pregina nyang katung, katung. Tapi Pak ulung katung truk blak bluk blak bluk gitu. Ulung begitu, oh, Pak Man Pidado tuun, begitu jika pekengken unduk uwa Sukeh kal tuun, begitu kal nyogok motor sap nge pintu cek bek gitu, pintu muna ban caket lima. Aduh. Lantas kéngkén to payu ja ngigel. Payu, payu mesti ngigel. Nah, né ben si ulung ten dini di anu di. Di Seronggo, keling nyemput anu, nyemput gong parisa kang ngigel di jaga pati. Hah? Bok keri, nyantik ngorta bla bla. Jag di kanan jalané, ada bias madudung, bok kan kaja nak kal menin trotoar. Tu bok tomplok, nyalip nak lingsir di kiri ngaba Honda, duk, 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 duk. Tin, tin, nak kamai ngalengan. Tu ketomplok, blug. Ujuk, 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 ujuk. Banyak tetap cek bin kena bin, pok. Langsung bleng, briat. Bred tu. Ah, tengah bred mobilné. Begitu aget ada nak sangkep di balé banjar tu nulung. Gitu. Péh, kadén nak mati bapak rawit tu, kéto nyama-nyama ditu kedék. Payu ngigel nika? Payu mesti. Payu kéto idup peng tangané nu mesti ngigel lo. Idup peng montor, lu munyi ni, bud, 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 bud. Keselak ya antara lengis aja anu. Heeh. Nah, itu kan pengalaman di perjalanan sebelum pentas nih. Yén pas pentas, nah, ini Pak Yan harus maan mesti pertanyaan seperti ini. Rata-rata nak seniman bebondresan, prémbon, maan pertanyaan. Saat pentas. Heeh. Taén sing tengal, Pak Yan. Nah. Sing ja taén, sing ja taén, pepes. Pepes, pepes. Nah, tengal itu dalam artian apa? Karena situasi dan kondisi. Situasi dan kondisi. Yén raga perasaané tengal, tengal orang perasaan raga sing. Karena memang situasi tengal. Oké, modél oh, situasi tengal. Kéné taén. Ngigel di Ubud. Uling maru mulai, uling jam 8-sé penontoné negak ramé pedampiak. Légong duang truk. Udah nonton duang truk nonton. Sampai jam 11, udah jam 8-sé penonton negak mabalik. Oh, légong. Légong, légong anak-anak. Heeh. Orang tua anu nyang mabalik. Begitu nah. Mabalik jam 11 baru mulai prémbon nih. Begitu Désa, Liku, apa dan lain Penasar, Wijil, I Cedil. Oh, ada, ya, langsung bangun. Muka langsung, ciok, ciok, bangun penonton lantas mulih. Wah. Ya. Wah. Tengal, tengal sebeng gesep. Kalau iluk-iluk mesti, nah, kalian bo yang penting buman bes. Ditu kungul raga seniman-seniman bo kokotang tu kata bo anu, bo kebal. Bo kebal ya, gitu. Seniman jujur saja situasi koné tengal koné ya. Di sing ja pragina tengal situasi salahné tengal né. Ngigel di suatu tempat, pragina top-top, mek luas, surat ni, i Bapa Dadab, begitu I Cedil, Pak Yan. Tuh. Di wantil ni, wantil ni ngremeng misi lampu habis sih. Sik ngremeng gitu, begitu. Penontonné, penontonné liu. Liu dalam artian, artinya saka gisi apa dan besi gitu. Saka masampatan sing. Nak mabanyol sing ada nak kedék, jelek bang orang. Ah, penabuh ké bekedék jak Cedil gitu. Iya, iya. Sampai ia ngentut di tengah Cedil. Put gitu. Tuh kan kedék ngelian sang ada kedék. Nah, ternyata setelah dinga info-info dari timpal, nak désa tu nak konflik. Oh, gitu. Konflik désa. Kin aning langgai. Oh, tuh nak iya, di wantil ini ada kin aning langgai. Tuh bes ada nak mau balik. Oh, gitu. Ada pengalaman ajak printing mas. Pak Yan bon, ajak ngigel di Penebel. Uriné ditu mulai jam 8. Jam 8 mau mulai karena nak acara resepsi. Jam 10 mareka ditu. Karena ngantosin di jadan di Badung di printing di Sanggar. Heeh. Ngantosin pragina timpal-timpal kal teka nuli. Di Meduri. Betul. Bosan ada nak mau balik. Bo ilang, ben besik ilang. Begitu Pak Yan mau pesu sik dori, jak beseng ada nyén, penjak penabuh doen. Ah, 5 menit. Langsung bangun nonton gending penyerita. Langsung mara pesu ba kéné. Bercerita, ba ngangsal, tak tejil. Ini berangkat mu, mapan sebuah acara bepragat, ini lan mulih. Heeh. Lan mulih, santi-santi. Tutup langsung. Tutup, 5 menit ya. Begitu, nah itulah suka duka. Heeh. Nah, mudah-mudahan yo, apa dah nah, yén Pak Yan, kénkén ben ngorang, yén sukses belum tentu, sing itu ya. Pokoknya faktor pendukung iraga dadi pragina itu adalah satu, disiplin, all out. Sing itu ya, dalam artian disiplin jak timpal, iraga majanji. Bin mani ngigel, ya, jam sekian, ya. Pebuin jani nak berkomunikasi, bercanggih. Ya. Begitu alat transportasi be Bada. Bener. Langsung di tempat tertentu kan gitu. Kumpul nak jam 9 koné mulai, satu dadi liku, jam 8 beditu, mencar raga mapayas. Bener, bener. Itu raga mantri nak jam 9 mudik sing gitu. Manas kopi, ambil ngorto deh. Itu lampa. Nah, seperti itulah. Jadi diperlukan kedisiplinan nih, Pak, ya? Sangat, sangat kedisiplinan, kedisiplinan waktu, kedisiplinan janji. Kita itu dalam penampilan harus all out, maksimal kita tampil walaupun itu tengal dan lain sebagainya. Tampil harus gitu loh. Tampil. Harus tampil. Nak raga ngidang tuh, bamu bedik nak mabalih, pang sing raga mel, ané dasa tuh pesuang telu gitu loh. Tapi sing ngelung, tapi sing ngelung satu sing ngelung majalan bedik mesuang, tapi pragat. Iya, gitu. Iya. Raga intinya dari pragina tuh raga yang tahu situasi itu bagaimana kita, apa namanya, menampilkan kan gitu dari Pak Yan. Betul. Pak Yan, ya. Yéné nak lantangin, aja asik gitu loh. Bisa 2 jam nih waktu, karena tumben. Jam, nah, bisa tumben soalnya. Nah, pesan dan kesan Pak Yan untuk generasi muda agar tidak melupakan kesenian budaya kita sih. Iya. Ampura yang pesan niki. Nah, walaupun umur betua, tidaklah bisa begitu, napa pesannya, kalau memberi nasihat-nasihat, kén alit-alit ya, kén para junior. Yang penting, iraga swadarma dadi pragina 3S. Apa 3S? Seken, saja, sutindih. Tolong artikanlah gitu. Seken, saja, sutindih. Saja, sutindih. Nika manten. Nika manten. Pokoknya sukses selalu adik-adik semuanya. Dan yang lah acara ingatan kapa-kapa, nyuin mesti nak tua rin. Pak Yan Rawin, nah ngigel pok di mantri. Nah, bang ide beliin kopi. Nyén nawang kayang nénén wénten yang ngrereh bondrés nak dados kayun nyén riki kénten né, mantri né riki rereh kénten gampang tinggal dikoling. Gitu ya, né. Betul. Pang majalan, nggih. Yang penting mah hiburan. Benar, yang penting hiburan. Pokoknya ingat, seni dan budaya itu pasti lestari di Bali semasih agama itu ajeg di Bali. Karena raga di Bali itu adat, budaya, dan agama tidak bisa kita pisahkan. Makanya cara ada né ngorin tiang nika, seenu nak Bali mayadnya, seniman itu tidak akan kelaparan. Betul, betul, betul sekali, benar, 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 Pak Yan. Iya, iya, iya. Gitu. Pak Yan, terima kasih banyak nih. Iya. Lain waktu kita bertemu lagi. Iya. Semoga sudah mengobati nak liu nak matakon rawit, rawit, rawit gitu. Iya. Niki terima kasih Gus, adik STSI. STSI. Apa? STI Bali. STI Bali, semua sampun berkunjung ke Sanggar Mumbul Sari. Mumbul Sari. Alamat? Alamat Banjar Mas Pait, Desa Keramas, Kecamatan Blahbatuh, Kabupaten Gianyar. Nggih, seputaran riki, sira kayun belajar, sharing-sharing tentang seni bisa datang ke sini. Inggih. Nggih. Suksma, Pak Yan. Kirang langkung nunas ampura. Ya, ya, ya. Terima kasih banyak niki dan teman-teman, terima kasih banyak sudah nonton dan ditunggu pokoknya tayangan dari OR Kucita Dewi. Terima kasih banyak. Sineb titiang antuk Paramasanti. Om Santi, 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 Om. Salam hore lu nih. Salam.